aquí de nuevo vamos por el bosque y vamos a salir al Parque Ross. Viste aquí unas canchas de tenis. Seguimos por el Parque Ross, o sea no, por el bosque 2012. Puras palmeras. No, esta es la cancha de tenis. Está como las huevas así, ¿no? Viste, puras palmeras. Y hay palmeras sin base superior. ¿Viste? Y que hacer los juegos. Este es el al costado del bosque. Ahorita la bajaba por los juegos. Aquí íbamos al Parque Ross, al casino.